Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'mahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa azimi sultanik. Salatu wassalamu ala khatamil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqq wa anta khairul fatihin. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qauli. Sininna tomatoa malebbiku engkae hadere, enrengnge silessureng malebbiku engkae hadere. Sukkuruki maraja mappoji ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala. Nasaba iyanatu asukkurukengnge sala siddinna nawedding tu salama lino, salama to ri ahera. Nigi-nigi tau de' namacca sukkuru, marejjingngi, manyameng atuo-tuongeng linona, lebbi-lebbipa masussa ko melo runtu nyameng ri atuo-tuongeng aherana. Dan pada malam hari ini, pengajian kita, kita akan mengkaji hadis tentang syukur itu sendiri. Ri lalenna hadis engka narampe Nabitta, makkeda Nabitta, "Man la yashkurun nas, la yashkurullah." Bettuangenna, nigi-nigi de' nasukkuruki pada-padanna ripancaji, man la yashkurun nas. Nigi-nigi de' nasukkuruki pada-padanna rupa tau, la yashkurullah. De'tu nasukkuruki Puang Allah Ta'ala. Iya hadis ewe, iyaro sukkuru'e wedding ibagi dua. Yang pertama, sukkuruki ri Puang Allah Ta'ala. Iyaro nomoro seddi. Yang kedua, sukkuruki okko pada-padatta rupa tau. Weddingngi pahangi ro haddesa ero makkeda siddiwi pake. Apa mega-ega tu haddesa mappake. Yeko engka haddesa mappake, de' nawedding ipasala siddi, ipatuju siddi. Musti ipatuju dua pa nappa naterima Puang Allah Ta'ala. Jadi, yeko engka tau sukkuru okko Puang Allah Ta'ala, na de' nasukkuru okko pada-padanna rupa tau, gara-gara de' nasukkuru ri pada-padanna rupa tau, de' naterimai Puang Allah Ta'ala sukkuru'na. Makkotoro sibalikanna. Yeko engka tau macca sukkuru okko pada-padanna rupa tau, tapi de' namacca sukkuru ko Puang Allah Ta'ala, de' to namelo Puang Allah Ta'ala. Ijama dua pa. Sukkurupi okko Puang Allah Ta'ala, sukkuru topi okko pada-padatta rupa tau. Iyanaro akkatero hadis enangi. Jamaah maghrib yang saya muliakan. Iko ipasisumpungi ro haddese sibaya, oh, makega. Makega ya pandukunna salah siddinna, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Anishkur li." Sukkuru okko iya, waliwalidayya, waliwalidaika. Anishkur li waliwalidaika. Sukkuru okko iya, sukkuru tokko ko tau duae pajajiammu. Nah, sehingga teman sila-salaku kede. Yang pertama kita bahas dulu syukur ko Puang Allah Ta'ala. Dalam kitabnya Imam Al-Ghazali, Ihya Ulumuddin, ri passalenna syukur ko Puang Allah Ta'ala, nabage tellui pangulutta Imam Al-Ghazali. Nomoro siddi, bersyukur kepada Allah dengan hati. Nomoro siddi. Yang kedua, bersyukur kepada Allah dengan lisan, dengan ucapan. Yang ketiga, bersyukur kepada Allah dengan perbuatan. Iro tellu carana Imam Al-Ghazali paggurui tau linoe ri passalenna iro syukur ko Puang Allah Ta'ala. Nah, kega yaseng bersyukur dengan hati? Ri lalenna hadis e engka narampe Nabitta, makkeda Nabitta, "Tafakkaru fi khalqillah, wala tafakkaru fi zatillah." Pikkirikiwi aga pura napancaji Puang Allah Ta'ala, aja mupikkirikiwi aga iyaro zatna Puang Allah Ta'ala, aga assalenna Puang Allah Ta'ala. Nah, iyako iyaro assalenna Puang Allah Ta'ala mita pikkiriki, de tulle pikkirikiwi. Nah, tapi iyaro naparenta Puang makkeda, pikkirikiwi iya napancaji Puang Allah Ta'ala. Makega napancaji Puang Allah Ta'ala. Engka tau lino, engka olokolo, engka taneng-taneng. Ko mai pikkiriki maneng ero, de tulle pikkiriki maneng. Yang bisa kita pikirkan hanya sebagian saja. Okkoena bawa watakkaleta, ko melo lai pikkiriki napancaji Puang Allah Ta'ala okko watakkaleta, de nulle pikkiriki maneng. Inaro nakkeda Nabitta, "Ni'matani maghbunun fihima katsirun minan nas." Kedua pammase iwerengngi tau yoko Puang Allah Ta'ala, maega tau de nasadariwi. Iro dua pammase naseng Nabitta. Kega ero? As-sihhatu wal faragu. Adisingengnge sibawa kesempatangnge. Jaji ko iyanaro carana sukkuruki Puang Allah Ta'ala, bersikir dengan hati ro, ko iranna-ranna inang ero adisingetta. Tabayangkanni, iko to malasa-lasa. Tapi iko to madising nyameng paseddi. Manyameng maneng ipigau, manyameng maneng ipikkiriki, manyameng, pokona iyako engka melo ipigau na to madising, irulle maneng pigau. Tapi iyako to malasa, dena irulle pikkiriki, orang perangnge lagi, agagatta lagi, dena irulle pikkiriki, siddimi bawang pikkiriki pekko carana to madising. Iya manenna makkemi ranna-ranna, iyaro carana iyaro sukkuruki, nyameng papa de ko to madising, alhamdulillah. Sukkuruka Puang ko to padisingika. Na iyana adisingengnge maki ga tau de nasadari alena, makkeda pammase battoa iwerengngi adisingeng. Lettu kegani jokka, de nengka nasadari makkeda, we, pammase battoa ne, nadenga adisingeng Puang Allah Ta'ala. Yang kedua, mega to tau malpe iwereng kesempatan. Kesempatan ma, kesempatan tuo. Kesempatan tuo, iwereng wettu masagena. De napakkeguna ero kesempatangnge untuk pekko carana nasukkuruki Puang Allah Ta'ala sibawa iyaro atinna. Kemudian termasuk bersyukur dengan hati, iko tu pengajian mappakkue. To me makkuraga, pekkoi carana namega ipahang. Apa makkeda Nabitta, "May yuridillahu bihi khairan yufaqqihhu fiddin." Nigi-nigi tau yoloro ko Puang Allah Ta'ala madeceng, ipapahangi agama. De nakkeda ero haddese ipissengi agama. Yang dipakai yufaqihu, ipapahangi agama. Apa maki ga tau missengi agamae, tapi makurang paham mupi. Nah, tapi iya lorongnge madeceng naseng Nabitta, "Ma yuridillahu bihi yufaqihu fiddin," tau ipapahangi agama. Ini kita belajar pengajian seperti ini, berusaha untuk bagaimana kita bisa memahami agama. Iyako ipahani ero agamae, tamani okko ilalenna atitta, iyako monroni ero agamae ilalenna atitta, insya Allah maccani sukkuruki pammasena Puang Allah Ta'ala. Apa isadari ale makkeda de je gaga tu yappunai di cedde'mu. De gaga. Nah, inilah sebenarnya yang kita mau hilangkan dalam diri kita, keakuan kita. Nah, iyanatu sitongenna iyako to takabbere, to massempajang, Allahu Akbar. Iyanaro ipatami ko ati makkeda Puang Allah Ta'ala maraja, biccu ma iya. Biasa tu engka tau gora-gora Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nah, tapi emosi bawai, itu bukan membesarkan Allah yang begitu. Justru dia ingin membesarkan dirinya. Inaro esensinna ro ko to takabbere, ko to massempajang, Allahu Akbar. Ipenre lima makko sitongenna itu, pada laono ko to mammusu, iko engka tau mammusu napenre makkeda angka tangan, makko de je gaga, de le marigaga. Makkotoni ro ko to mangolo ko Puang Allah Ta'ala, ya kalimat Allahu Akbar. De guru ni marigaga apa idi mana, idi je maraja, biccu ma iya. Inilah bentuk cara kita berzikir dengan hati. Disukkuruki ro Puang Allah atitta. Yang dimaksud Imam Al-Ghazali bersyukur dengan hati. Yang kedua, bersyukur dengan lisan. Sukkuruki sibawa, cara sukkuruki ro dengan lisan. Kanre gurutta tau panrita rampe makkeda, carana isukkuruki pammasena Puang Allah Ta'ala dengan lisan itu dengan banyak membaca alhamdulillah. Iyana manyameng taseddi pappeneddinta tingerani Puang Allah, alhamdulillah. Nappai mabatto toni okkiranna atitta makkeda, sininna ipuji appunnana maneng Puang Allah Ta'ala. Iritai wija-wijatta mappakario-rio. Tinggal aja tallupai Puang Allah Ta'ala, alhamdulillah. Marajani anakku, marajani appoku, suksesni wija-wijakku, alhamdulillah. Laoki galutta maccenne-cenne, iritai manyila asena, alhamdulillah. Namo itanga-tanga mi asewe, sampo pitauni manyila, manyameng topa pinadino paggalung. Alhamdulillah. Apalagi ro matu ko isangkini. Menreni makkaru-karuang ko, alhamdulillah. Tapi make ga tau mattotongeng naduppa. Rajinna nabaca alhamdulillah. Makkeda anre gurutta tau panrita, nigi-nigi tau makuttu baca alhamdulillah, tau de namacca itu sukkuruki pammasena Puang Allah Ta'ala. Iyako iya standarku, iya tomi pribadi, iyako engka tau de nagenna akka 17 nabaca alhamdulillah sessu siwenni, tau de namacca sukkuru. Magi nakke 17? 17 rakana sempajang lima wettu. Tungka-tungka tassiraka engka Fatihana. Awalna iyaro Fatihah, bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Berarti ko engka tau akka 10, de nagenna akka 17 nabaca alhamdulillah nasessu siwenni, tau de nasukkuru. Itu bersyukur dengan ucapan, memperbanyak membaca alhamdulillah. Itu yang kedua, bersyukur dengan ucapan. Yang kedua itu memperbanyak istighfar. Ipegaiwi mellau toba ko Puang Allah Ta'ala, astagfirullahaladzim, alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Iyana napake Nabitta. Kerilan riwayat iruntu ri baca-baca. Kebainena Nabitta yaseng Siti Aisyah. Iyaro Aisyah biasa naprotes-protes Nabitta. Nah, pekko carana protes Nabitta, naperhatikangngi Aisyah iyaro Nabitta, iko engkai takkappo tappa istighfar. Iko melo isalai Aisyah, istighfar si jolo. Nah, malah engka riwayat rampe makkeda, iyaro purana ipatulungeng Nabitta surah An-Nasri, "Idza jaa nasrullahi wal fath, wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja, fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir." Iparentangi Nabitta ku Puang Allah Ta'ala, makkeda, "Attasabbiko, muappoji ku Puang Allah Ta'ala, illa waddampa tokko." Purana ipaturungeng Nabitta ero ayat ero, de napaja nabaca ero makkeda, "Subhanaka rabbana bihamdika Allahumma ghafirli, subhanaka rabbana bihamdika Allahumma ghafirli." Malah engka riwayat rampe ero makkeda, rokoi Nabitta iyatoro nabaca, sujui Nabitta ko massempajang iyatoro nabaca. Naperhatikangngi Aisyah ero, natanai Nabitta, keda, "E surona Puang Allah Ta'ala, de je gaga dosata idi. Najami Puang Allah Ta'ala, de gaga dosata, magi na de tapaja mi millau addampeng ko Puang Allah Ta'ala?" Aga napau Nabitta makkeda, "Aisyah, matanaka ko Puang Allah Ta'ala." Keda Nabi Aisyah, "Magi tamatana, Aisyah?" Nakkeda Nabitta Aisyah, "Eganna pappenyamenna Puang Allah Ta'ala urasakang, depa nasisumpu sibawa bateku makkasiwiang ko Puang Allah Ta'ala. Iyanaro ampai mega upegai lao addampekku ko Puang Allah Ta'ala." Jaji matana, jaji iyatu pale yasengnge sukkuru, matana. Jaji ko engka tau de namacca matana, tau de tu namacca sukkuru. Nah, iyana mi yonroi matana, matanaki ko Puang Allah Ta'ala, matana tokki ko pada-padatta rupa tau. Iya engka tau degaga tana'na, tau de namacca sukkuru. Nah, kega mi yonroi matana. Nah, ko pada-padatta rupa tau, matu pi naibahas ya. Iyana jolo. Matanaki ko Puang Allah Ta'ala. Pegai lao addampetta. Banyak-banyak istighfar. Tatarge. Apa itu Nabitta menurut riwayat e, kerampe makkeda iyaro Nabitta ri lalenna siesso siwenni akkasiratu mellau addampeng ko Puang Allah Ta'ala. De'na ewana ero, kaminang ri awana ero. Jaji eko idi, de'na cocok mi siratu. Tatarge. Eko meloki masempo dalle aga. Pa engka memang totu, aga sanna, engka memang totu keutamaan itu ko to megai mellau addampeng ko Puang Allah Ta'ala. Nasempoi dalle'ta. Iko masussa-sussa tasedding, teruntu dalle, tapegai istighfar. Nappa tepat, aga sanna, istiqomahki, tapannennungengngi, tatarget makkedai, mappammula ko bajai, pajumatu wettu kaminang makessing, pammulai ko engka aga-aga, deceng pi, pammulai ko banyak kada mappammula juma, mappammulai wenni, lettu meka mappammula wenni, akkasiratu ka melo addampeng siesso siwenni, kaminang ri awana. Tatarget iyaro. Insyaallah. Engka hadis Nabi terapi makkeda, "Man aktsara istighfar," nigi-nigi mega lo addampeng ko Puang Allah Ta'ala, yaj'allahu makhraja. Ipassui pole ri persoalanna nahadapi. Wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Iwerettoi dalle tenri sana-sana. Tite. Iyana nakenna aya'e, makkeda Puang Allah, "La in syakartum la azidannakum." Nigi-nigi sukkuruki pammaseku, utambaiyangi dalle. Ini. Ya, carana nangi ri sukkuruki Puang Allah, bersyukur dengan lisan, dengan memperbanyak istighfar. Nah, tapi gaiwi melo addampeng ko Puang Allah Ta'ala. Insyaallah, malomo dalleta. Apa iya yasengnge dalle? Salah siddinna jalang iruntu dalle ko to makkareso. Tapi salah satu jalan itu. Make ga dalle naruntu tauwe, de napole ko resona. Ulangi siddi contoh. Engka katte okkoro daerah Lagading. Asenna ero kampongnge Lagading malongka, engka ko tu masigi. Malongka tu tama Lagading, engka okkoro bola. Sampinna ero masigi'e, iyanaro tau toli bang okko masigi'e ro. Engka rekomendasi makkeda ero bolana kasi me maruttung. Nah, laoni survei Baznas bolana. Lettuki mita yokkoro bola ero. Ai, namo addenna mita to menre. Tapi engka koro yase ro punnae bola matinro, matinro esso. Tongka takkappo. Ipodani makkeda, "Miruttu bolata, Pak. Misellei." Tappa terri, de nasedding alena. Ipatolai bolana, anggaran 50 juta. Makanya ani bolana makkokko. Sederhana. Jadi, siddi contoh ero makkeda, iyaro bola ero, aga sana, iyaro dalle, de napole ku warisui. Nakkeda, "Iyako polekku, Pak, maggalung, maddare, desseng uppanna jaji bolaku, ko ero mepa sipulung, kegani melo iwanre." Itu. Jaji, makkedaka aga ro amalan-amalatta selama iye, nakkeda, mega, millau addampeng aku Puang Allah, iya pura massempajang, istighfarna, upigai istighfar, kae, iyana nalalai. Ini contoh, Bapak. Engka to pengusaha. Pengusaha iye. Aja naita puasanna. Pengusaha okko Sidrap, biasa natanai anre gurutta Profesor Doktor Fariwajri. Nakkeda, "Ustaz, Pak, sipoji ladde, Ustaz. Tapagguru ka aga ibaca, namalomo leppa inrekku." Nakkeda gurutta, "Tapi gawe baca istighfar." Iyaro pagguruangngero. Dan terbukti itu ini orang banyak memberi, banyak bersedekah. Nah, iyaro napake ro, mega istighfar. Jadi, iyaro cara sukkuruki pammasena dengan lisan itu dengan membaca, perbanyak membaca istighfar. Saya juga menemukan dalam kitab Riyadus Shalihin, iko meloki napakalebbi pada-padatta ripancaji, meki pakalebbi, kaminang riawana tabaca lalenna siesso siwenni, "La ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamd, yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli syai'in qadir." Kaminang riawana kasiratu esso-esso. Insyaallah, iko iyaro tapannennungeng tabaca esso-esso, napakalebbiki pada-padatta ripancaji. Baca, "La ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli syai'in qadir." Maka dewi ta keteranganna iyaro hadis Imam Nawawi, ri lalenna jelaskan iyaro keutamaanna iyaro baca ro, nakkeda, "Iya kongka kampong mulawi, na iya tu mupannennungeng mubaca la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, iya tongka tau cau lebbi ko ri lalenna iya tu essoe, nacau itu, nacau ega itu mubacae." Wedding jaji, bettuanna, wedding jaji 100 mi dibaca, ekka 200 tauwe. Ini jadi banyak-banyak, la ilaha wahdahu la syarika lahul mulku wa lahul hamdu. Ini termasuk cara kita mensyukuri nikmat Allah dengan lisan. Yang ketiga, cara syukuri pammasena Puang Allah Ta'ala dengan perbuatan. Kegana maksud dengan perbuatan, termasuk ni massempajang, termasuk ni to mappuasa, termasuk ni to mappassusekke. Nah, tapi pada intinya ni, yang saya ingin jelas, ini banyak-banyak berbagi. Abassaki mappasilele. Abassaki mappasilele. Nah, sini teman saudara-saudara kong hadir. Melona 5 taung mancaji pengurus Baznas. Pengalamakku mi pelajari iyaro tau mabessae mabbere, malaka kesimpulan makkeda, tania tau sogi e mabessa mabbere, Pak. Tania gara-gara osogireng nabessa te mabbere. Cobanna gara-gara asogireng namabessa te mabbere, de naga tau sogi masekke. Engka ga tongeng tau sogi masekke, engka naseng tauwe nacerita tau. Tau ceritai, wangkalinga. Maneng kaya nalenga informasi tau e. Kada engka tau, engka tau. Siddi kopor sertifikatna, Pak. Tuh. Siddi kopor sertifikat. Tetapi maccanni nacarita iro tau siddi kopor sertifikatna, de narulle galecce. Kada botolo i galecce. Kiri gella apa ku jambata. Biasa mo mabbere engka patumpuna. Biasa. Iyaro tau ero siddi, tabayangkani ko sertifikat tanah siddi kopor. Makkedaka iya. Weh, cobanna siddi mo sertifikatna iyaro 10 hetto nabbereng, nabbangung pesantren, nyameng pa nyawana iyaro tauwe. Jadi isu ri pammasena Puang Allah, tapi mateni ero tae. Mateni, Pak. Nasalai iyaro siddi kopor, nasalai. Tabayangkan. De to na pasilemma sertifikatna. Jadi mana kasi makkeda, tania tau sogie, asogireng nasaba ri tena bir. Kenyataanna, make ga tau biasa-biasa kehidupanna, ko irite bolana sederhana, tapi iyaro maka ripa engka patama sekke. Jadi makkedaka, tania asogirengnge nasabari nabbere tau mabessa te mappasile, agae pale amilorengnge. Namo de nasiaga gagana ko melo, apa engka je tau make ga gajinna. Maka gala protes si pengurus Baznas. Allah kasih. Nah, iyana, iyaro to macca sukkuruki pammasena Puang Allah Ta'ala, mabessaki mappasile, apa ipahaji makkeda tania aja anutta. Nah, sina tama sira-sira, jadi to mala akkale baraka sitonganna je, iye tu waramparang. Iye bara'i to melo mappasawa, to melo mappasawa ceritana. Ka iro atu tongalinoe to jokkai. Iye bara'i to melo mappasawa. Iyaro wettunna to melo mappasawa, mega sibuatta, sibua mappasawa. Mega sibua jokka. Tapi idi make ga baratta. Iyaro to tau mega gaganna, mega baranna. Nasaba iyako melo ibawa maneng barana de nulle bawai, nabawa de nulle apa mesa nakenna ga bagasi. Oke, itawa ta kada talai sesa idi, talai sesa idi, okkopi matu ro aga asenna, okkopi ro matu bandara sioli e, nappa lisu maneng ro baratta kedi. Makkoro akkale barakanna, iyako mega aga-aga sitonga-tonganna tu, ititip mi okko pada-padatta ripancaji tu ko to mappasina kada tala jo sesa idi, tala jo sesa idi, okkopi matu ahera wala maneng. Makkuero akkali barakanna iyaro ko to mabessa. Ini mensyukuri nikmat Allah. Apa iko idi me bawa maneng idi, itu le bawa. Pada natanreki. Biasa ka, perhatikan mereka ka ma diskusi tomatoatta Haji Mading, engka naruntu ri okko tafsir Ibnu Katsir, ada Pak Guru. Kada, iya tu matu sekke, ita matu tu okko siratal mustaqim tau iko laloi, iyako okkoi ri siratal mustaqim lalo, nameta allopo, iyako engka tau mabessa mappasilele waramparanta, massekka, iyanaro matu sekka tumpa, iya ajena de natallopo, na de natappalesso, tapi iyako engka tau de na melo bawa maneng ro waramparanna matu ro, iyanaro matu waramparanna tanrai, natallopo, nabuang noko, de nalele te siratal mustaqim. Nah, iyaro naruntu eko matoatta Haji Mading okko tafsir Ibnu Katsir. Kada ko ai. Pak desa ngaloppo talanga, de yanang ko paruntu iya tu. Ini. Jadi ro syukuruki pammasena Puang Allah Taala, mabassaki mappasena. Nasaba yang pada tania aja idi punna. Titipanna mi Puang Allah Taala okko idi nasuroki matu de, apa iyanaro okkuniro monro natedi sebagai khalifah. Yasengnge khalifah pattola. Niga itola? Puang Allah Taala. Apa de'na mi Puang Allah Taala langsung malengngi te tawa-tawangngi rupang, kada engka iko, engka iko, engka iko. Tapi melalui idi mega, idi na sitongenna pattolana Puang Allah Ta'ala, nawereng amanah makkeda bage-bagei, alengnge sisa, alengnge sisa, alengnge sisa, alengnge sisa. Aja na idi mana, meni mana Bapak. Ko idi me bawa manengngi, de tu lai bawai, matana. Nah, iwerenni tau sesana bawai. Iyatona tu ko toriwereng, iyatu ko toriwereng sitongenna, siddimi runtu. Nah, misalna, talenga aga-aga, siddimi ya uruntu. Aga mi uruntu, iyaro tawerenga. Tapi egana idi taruntu, aga pertama manyameng pappeneddinta, nasaba mabbereki. Yang kedua, najancina Puang, "Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha." Nigi-nigi pigau siddi deceng, iwalo ko Puang Allah Ta'ala 10 deceng. Ipasellayangi. Itambai. Manyameng to tiwi pappeneddingnge. Engka tona hadis Nabitta makkeda, "Hassinu amwalakum biz zakah, wa dawu mardakum bis sadaqah." Buraiwi lasamu sibawa passidekka. Jagai waramparammu sibawa sekka. Jadi, najagai waramparatta, napadisingi tongi. Jadi, iyatu tau mabbere mega naruntu, itu werengngi siddi mi naruntu. Iya nakkeda Nabitta, "Al yadul ulya khairum min yadis sufla." Tangan di atas lebih baik daripada tangan di bawah. Nah. Iyapa tu tau sesa, napoji mi ko werengngi. Pada sitongenna, iko agamana Nabitta mi accori, usahakan abbereki. Iko de tulle mabbere berupa materi, non materi. Apa tania to je tu bawang materi yabbere. Namo kekuatan wedding to ipake mabbere, iya pede ko iya lodoangngi tau, pabbere maneng ero. Termasuk ko tu macawa-cawa, ko tu siruntu pada-padatta ripancaji, pabbere meto itu passidekka, tabassumuka fi wajhi akhika sadaqah, senyummu kepada saudaramu sedekah. Tapi engka je tau e, namo cawa-cawana maka tu sekke. Ini. Jadi, tellu carane syukuruki Puang Allah Ta'ala, bersyukur dengan hati, bersyukur dengan ucapan, dan bersyukur dengan perbuatan. Nah, sina tau sere-sere, pekko tosi pe cara syukurukiwi pada-padatta ripancaji. Ya, kega. Yang pertama, yang dere urampe makkeda, "Anishkur li wa liwalidaik." Syukuru ko ko iya, syukuru to ko ko tau dua pajajiammu. Ero pertama perlu syukuruki tau dua pajajiatta. Iko meloki sappa suruga, aja tana mabela. Okkomi laleng polata tu monro fasilitasna suruga. Ko ilaleng pola fasilitasna suruga. Egero tau dua pajajiatta. Ina nakkeda Nabi, "Ridhallaha fi ridhal walidain." Riona Puang Allah Ta'ala monro ko riona tau dua pajajiatta. "Wa sukhtullaha fi sukhtil walidain." Gallinna Puang Allah Ta'ala monro ko gallinna tau dua pajajiatta. Ri hadis lain makkeda, "Al jannatu tahta aqdamil ummahat." Iyatu suruga engkai okko yawana tau engkai piaraki. Nah, tapi biasa tu aga senna, nabettuang tero hadis makkeda, "Surga ada di bawah telapak kaki ibu." Iyanaro ummahat makkeda, ibu berasal dari kata ummu. Nah, tetapi, menurut anre gurutta pattafsir e, nakkeda yang dimaksud di situ ummahat sebenarnya sifat keibuan. Sifat keibuan itu yang memelihara. Siapapun orangnya yang memelihara kita, itu surga ada di bawah telapak kakinya. Amureta ko amureta piaraki, namo amureta yonroi to madoraka. Neneta ko engka neneta piaraki, namo neneta yonroi to madoraka. Silessuretta ko engka silessuretta piaraki, namo silessuretta yonroi to madoraka. Jadi, siapapun yang memelihara kita, yang punya jasa terhadap kesuksesan kita, sebenarnya itu orang yang patut untuk kita berterima kasih. Parellu yonroi matana, termasuk gurutta. Jadi, biasa to ya engka uruntu anak sikola nakkeda, "Tammani SD." Ya, tammani perguruan tinggi, sarjana ni, aga napau? Nakkeda gurukku biasa. Berarti taniana makkokkoe, biasa mi. Padahal yasengnge guru dega, dega yaseng. Ada dosen saya di S3, kada dosekku yaseng Doktor Andi Bunyamin, itu dekan Fakultas Agama Islam UMI sekarang. Iyaro dosekku ro, dosen S3, engkai gurunna, wewa sibawa makkulia nappa nala S3. Gurunna ko pesantren, okko Sengkang. Wettunna massikola okko Sengkang i Andi Bunyamin, iyaro Usi Pak Sahari Langko asenna. Antara anggota DPR, iyaro gurunna. Sisenna engka sibawa makkulia, aga napau iyaro dosengnge nakkeda, "Sebenarnya saya berat karena di sini ada guru saya." Makkeda iyaro usibawangnge makkulia, nakkeda, "Wah, tidak. Saya mahasiswa, Bapak dosen, Bapak guru saya." Nakkeda, "De naseng. Tania naseng mabbicara lagi," nakkeda, "Tania marimonri rekeng marioloi." Ini bagaimana seorang berilmu itu menghargai guru. Jadi ina yonroi matana gurutta, sininna iyaro yang punya jasa dalam kawin itu yang perlu kita yonroi matana. Nah, jadi sininna tau silessureng sellekku engka hadere, ina. Iko maccani sukkurukiwi Puang Allah Ta'ala, macca toni sukkuruki pada-padatta ripancaji, insyaallah masempo dalleki. Nah, iyako maccani tau sukkuru, macca to tu sabbara. Apa sibola itu sabbara e siba sukkuru e. Pada-pada sibolana itu sekke e siba cecceng e. Iya nengka tau taruntu macecceng. Aja takkutanangi sekke, no, perri na sekke tu. Makkotoro sibalikanna, iko engka tau taruntu maka cecceng, aja na takkutanangi sekke, na perri na sekke. Apa magai? Sekke e nassabari namacecceng tauwe, cecceng e nassabari namasekke tauwe. Makkotoni sukkuru e siba sabbara e. Asabbarakengnge nassabari namaca te sukkuru, asukkurukengnge nassabari namaca te sabbara. Iyana nappasengeng tauwe makkeda, sabbara ko musukkuru, mugalu to kalola, mualongi-longi. Hanya kesyukuran dan kesabaran yang bisa mengangkat manusia ke tempat yang paling tinggi. Saya kira inilah yang saya sampaikan pada malam hari ini, pengajian kita tentang hadis yang berkaitan dengan syukur, mensyukuri Allah dan mensyukuri sesama manusia. Kamu minta aku tenang? Iya. Impak. Ya, sekke, impak, sedekah. Nah, aga bedana? Ya. Nah, iko sekke, dua rupa kan sekke. Engka yaseng sekke pittara, engka to yaseng sekke waramparang. Iya sekke waramparangnge engka dua istilah. Engka yaseng nisab, engka yaseng haul. Yasengnge nisab, standarna ero waramparangnge nawajiki sekke, iko nadapi standarna wajib passu. Nah, contoh, sekke'na aggalungengnge. Puraki mapparingala, duppaki ase. Nisabna ero 653 kilogram bersih, nakennai sekke. Siaga sekke'na? 5%. Berarti ko duppaki gaba siddi tong, tapassui sekke'na 5%, berarti ko siddi tong 5% berarti 50 kilogram. Iko 50 kilogram ikali 5000, allina berarti 250.000. Lalenna tassiddi tong. Iyaro sekke jadi, nah, kega wettu naipassu iyaro riaseng haul, setiap habis panen. Sekke'na galungengnge. Sekke'na ulawengnge. Iyako engka ulawetta 85 gram. Genna sitaung tabolai. Haulna itu 1 tahun. Genna sitaung tabolai, tapassui sekke'na 2,5%. Sekke iyaro, iyako sekke ireke jo nappa ipassu. Nah, iyako impak, dena ireke siagi-siagi nami passu, de gaga cenning-cenning ati. Nah, engka dita 100.000, tapassui 10.000, impak. Nah, engka celeng wita jokka-jokka impak iyaro. Nah, jadi impak cenning-cenning ati. Nah, aga to siaseng sedekah. Nah, makanya Nabitta, iko passidekka luas maknanya. Karena man kana lahu malun falyatasaddaq bimalihi. Nigi-nigi mappunnai waramparang, assidekkang waramparang. Jadi dia apa, iya sidekka waramparang. Wa man kana lahu quwwah falyatasaddaq biquwwatihi. Nigi-nigi mappunnai agalakang, assidekkang agalakamu. Namo kekuatangnge wedding to assidekkang. Makkira-kira lasuna ko mappigau bali bolae, massidekkaki. Nah, tolao marakka-rakka piring, marakka mabbissa-bissa piring, assidekkangi agalaketta. Wa man kana lahu ilmun falyatasaddaq bi ilmi, nigi-nigi mappunnai paddissengeng, assidekkangi paddissengeng, jaji iyaro impak, iye iko impak, materi pa, iye ko passidekka, namo tania materi cocok to, materi cocok to. Jadi, makkoro apa boji. Jadi, sakka impak, sedekah de napada-pada. Jadi, biasa tu tena pada-pada maneng. De napada. Iko sakka wajib, iko impak sunnah, iko sakka de napassu, madosaki. Ko nadapi na ero standar de tapassu, madosaki. Nasaba kewajiban. Aqimus shalah wa atuz zakah. Dirikan salat, tunaikan zakat. Iyako impak, degaga tuntutan. Makkeda, misalna mapparingalaki lima karung mi duppa, de nakennai sakka. Tapi ko meki passui 5%, tania sakka asenna, impak. Tapi jadi, tapi ko to memang ini ya, pokokna iya nengka passu, nengka passu, iya nengka lebbi seddi pole apparelluang, engka masagena. Apa itu matu ko ipassu, na mega pi itu lisui. Mega pi lisui. Saya kira begitu. Itu nengka apa ga? Ya, ko de tu naga, demikian pengajian kita malam hari ini. Masarro toni seddi bauna gagaero tatti Pak Imundri. Demikian, mudah-mudahan apa yang saya sampaikan pada pengajian kita malam hari ini bisa menjadi pengetahuan, pemahaman baru kepada kita semua dalam memahami agama kita, sehingga kita bisa selamat di dunia, lebih-lebih selamat di akhirat. Demikian, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.